Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chipakira mwamba. Sisani. Ndimafuna kuti sondipemphe wina aliyense amene akuti zikumpweteka kumagula sopo ochapira pa mtengo wa 1000 kwa chipakira mwamba. Sisani kale. Ndimafuna ndikupempheninso wina aliyense amene akumati akamagula sugar pa mtengo wa 3500 kwa chipakira mwamba. Ndikomaliza ndipemphe aliyense amene mizera yamutopesa, nzera ukagula sugar, nzera ukagula mafuta, nzera upita ku mapasipoti, posachedwa patikhala nzera wa buledi, posachedwa pangakhale zitumbuwa m'misika mutizikhala pa nzera chipakira mwamba. UTM sokolo lathu Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Dr. Matthews Ntumbuka pa 16 September. Ipedose pa 16 September. Osaboka. Ziko mkwambiri. A president mulandire ulemu wanu masanano. Mundilole ndiperekenso ulemu kwa Madam Bridget Kabambe. Masanano mulandire ulemu wanu komanso a running mate amene mukhala vice president adziko lino pa 16 September Dr. Matthews Ntumbuka. Mulandirenso ulemu wanu ndi madam wanu, mulandire ulemu. Chifukwa cha nthawi amene atipempherera abusa komanso mafumu athu ndi anzanga onse amene tili pano masanano. Choyambirira ndisanayambe kukamba zina zimene ndimafuna kuyankhula, mundilole a president ndiyankhule nkhani ya migwirizano, ma alliances. Chifukwa Malawi ife ngakhale takhala mu alliance chifukwa cha mawu anu kudandaula kwanu, ngati mudachitira kudandaula nthawi imeneyo kwauza achilima kuti azichepese ulendo unonso munakamba chimozimozi, mukuyankhula chimozimozi kuti tikhale pansi tonse tipange chinthu chimodzi. Mawu athu ife tidawamva, ndipo president athu anakhazikitsa komiti yokuti tikambirane ndi zipani zina. Ine ndi amene ndi chairman wa komiti imeneyo. Koma ndikufuna ndikuwuzeni ndikuyankhula izi chifukwa ena akumayima m'misonkhano kumapanga propaganda kuti a UTM akukana mgwirizano. Ife tinavomereza kulowa mgwirizano. Vuto limene lilipo ndilonena kuti anzathu a DPP akuti akufuna president akhale wawo, running mate akhale wawo, second vice president akhale wawo. Ife ono ngati a UTM tikayambire kutipasa unduna. Ife maudindo tilibe nawo ntchito kwenikweni. Koma tsopano nkhani imene tikufuna ife kwambiri tiyang'ane, kodi mungwirizanomu manifesto yathu ikagwira ntchito? Achilima anayankhula mawu kukhala mungwirizano nkosatani kodi kosavuta. Koma kodi mungwirizanomu mukagwirizana imeneyo ndiye chani kodi nkhani? So ife chimene tachika patsogolo mgwirizano umene timafuna ife ndionena kuti Amalawi atopa ndi umphawi, chikuyenera tichoke mu umphawi ngati dziko. Kodi mgwirizano umene ukunenedwawo kodi Amalawi ndi achoka mu umphawi? Yankho likakhala kuti ayi ife mgwirizano umene usitikutani kodi sitikufuna, ndiye wina sakunamizeni kuti a UTM kapena kuzikuza ayi ife tikuvomera kukhala position ina iliyonse pokapokapo ngati mgwirizano uli otumikira ndani kodi Amalawi. Mafuna ndiyankhule zimene za president chifukwa anthu ena akumayankhula ngati kufuna kutenga kuti UTM kapena akudzikuza. Ife sodzikuza. A president athu malemu Dr. Saulos Chilima anali vice president wa dziko, Achakwera anali member of parliament. Koma ifeyo tidavomereza kuwapempha president athu nkudzichepesa kukhala running mate wa MP. Muganiza kuti ife ndodzikuza pamene ziko mukwambiri. A president mdziko lino anthu akuvutika kwambiri. Anthu mdziko muno akuvutika. Abale akhala apawa akuoneka nkhope zowala kusangalala chifukwa chokuti akuyang'ana ali ndi chiyembekezo. Koma ambiri akachoka pano ngakhale chakudya ku nyumbako kulibeko. Anzuni ali apawa, ayunili ali apawa. Ana amene wa president ngakhale soya pieces akukanika kugula. Zinthu zasokonekera mdziko muno. Ndofuna ndikuuze na Malawi amene mukuonera komanso abale anga muli apa. Awa
amene alipo awa boma ili lilipoli tikangochita tsoka kapena kungopanga chibwana nkuwapoteranso ndikufuna ndikuwuzeni soya uja pano si ali pa 700 1000 eti amene uja mumugula 10000 sopo sambira wa Ufresh sali pa 1000 ndikufuna ndikutsimikizireni mumugula 10000 chifukwa chani ndikunena zimenezo sopo amene mugula 1000 eyu zaka 5 izi adampeza ali pa 50 kwacha lero ali pa 1000 ndiye mwapasenso zaka zina 5 ndiye mudziwerengera kuti chaka chilichonse adzikwera ndi 1000 mukagula sopo ameneyu 10000 kwacha tisapange chibwana apapa aononga ndalama za mafuta anatenga ndalama za mafuta okwanira 10 timagwiritsa ntchito mafuta a $1 million pa tsiku anatenga $10 million ndikugula ma t-shirt lero anthu akhala mizera akabwera pano aliyense msonkhano aliyense akumavala t-shirt pali nzeru pamenepo pali nzeru Amalawi pamenepo ndipitirizedi chifukwa cha nthawi eti ndikukamba izi ndikufuna Amalawi tonse timvetsetse chifukwa ena amachita chibwana ndi tsogolo lawo palibe wina akakuza ndi kuti boma ndi lomweli mumuze ti boma silimakhala lochotsa mtengo wa sopo pa 50 kwacha ndikukamfikisa pa 1000 dzira lerolo dzira lafika pa bwanji lero 200 kwacha 500 kwacha 700 dzira la nkhuku mudziwa analipeza lili pa bwanji pa 70 kwacha ndeni kamakuza ni kuti msachire chibwana dzira lija tidzaligula zimene lija 10000 maso athu akutani kodi akuona a president ndimafuna ndikambe ichi akabambe amene ali apapo agwira ntchito mboma zaka 25 ali mboma agwira ma department osiyanasiyana maunduna osiyanasiyana maudindonso osiyanasiyana anayamba ntchito mboma atangochoka ku university anapeza president Bakiri Muluzi ndiye analemba ntchito assignment yawo yoyambirira kapena kuti ntchito yawo yoyambirira kunali kuti athandizire kusintha chimanga chomwe chimakhala cha yero m'minda kuti anthu chimanga chizikhala cha green chimakhala cha yero chifukwa choti fetereza anthu ambiri samakwanisa kugula ndiye Bakiri adawapatsa ntchito imeneyo Dr. Daliso Kabambe ndi anzawo khalani pansi amene amasogolera anali Dr. Daliso Kabambe anapanga kafukufuku napeza zifukwa zimene zimapangitsa komanso njira zimene zingapangitse ndi pamene panabadwa nkhani ya startup ija akatswiri amene adayambitsa iyi mukuti AIP lero ndi Akabambe ndi gulu lawo agwira ntchito ndi Muluzi ndiye kunabwera Bingu wa Mthalika Malemu chisulo cha njanje ena matero ena kati Mose wajani walero Bingu wa Mthalika adatenga Akabambe nkuwapasa udindo wa budget director kuti azigawa chuma cha dziko lino ndifake nthawi imeneyi mumaona kuti kwina kulikonse ndalama zimapita zokwanira kugawa tu ndalama ndi nzeru mudziwa pala anthu ena amalandira 100,000 koma amadya 1 to 30 pala anthu ena amalandira 1 million ikangofika pa 15 ndalama zatha koma amalandira ndalama zingati 1 million vuto limakhala chani kagawidwe ka ndalama Akabambe amadziwa kagawidwe ka ndalama kuti ndi ndalama zimene zikupezekazo dziko liziyenda bwino nthawi yawo to Akabambe amaonetsetsa kuti ndalama zapita ku Ministry of Agriculture nthawi yabwino fetereza wa sabuside uja tisanazale mbewu anthu amakhala kuti fetereza atani kale kuti agula kale lero a president ndifuna ndikuze ambiri ali apawa mmafoni mwawo makuponi akadalipo ma ID mwawo fetereza wa chaka chatha sanatani kodi sanakule mafumu awali apo akhoza kundivomereza ukatswiri umeneyo anali Akabambe amene amathandizira kuti Bingu ntchito yawo iziyenda bwino mwatsoka 2012 Bingu adatisiya unabwera Mai Joyce Banda atabwera anasintha ntchito Akabambe ndikuasiya kukhalano ku Ministry of Health kumene kuja anakhala PS kumene kuja atakhala kumene kuja anauza kuti taonani imfa za amayi zikuchuluka mdziko muno tapeza ni njira kuti imfa zimene zitani kodi zichepe within a year imfa za amayi mdziko muno zinatsika ndipo anthu akunja amabwera mdziko lathu lino ndikumadzafunsa kodi mwakwanitsa bwanji kupanga izi katswiri wake uyu ali apa Dr. Daliso Kabambe 2014 pali nkhani ino
Ndeno imene ndikufuna muimvetsetse. 2014 titaponya chisankho anthu anasankha Professor Arthur Peter Mutharika kukhala president. Ndiye mmene 2014 amabwera a professor mumvetu izeti anapeza dola ya ku America ili pa 450 kwacha 2014. 2015 2016 ndalama ija inali ikutsika. Mmene imafika 2017 dola ya kwacha inali ili pa 750 kwacha dola imodzi. Mwayiona ndalama mmene yayendera a president a Peter Mutharika sichoncho eti. Anapeza sugar nthawi imeneyo mmene amabwera a professor ali pa 352 kwacha 2014. 2015, 2016, 2017 sugar uja anafika pa 700 kwacha. Ndifuna ndikuonetseni zaka zitatu zimenezo eti. Ndiye ena anauza a professor 2016 kunayamba mizere ya mafuta ngati mmene mukuonera. 2016 mukumbukire eti? A president ali Peter Mutharika sichoncho eti kunayamba mizera ya mafuta. Ndena anauza kuti a professor tankumbukirani Kabambe anagwira ntchito ndi achimwene anu ndi katswiri wa ndalama, katswiri amene amadziwa za economy. Tantengani ameneyo athandizire kuti mugwire naye ntchito akonze chumachi. Ndiye anatenga Kabambe 2017 ndikwapanga kukhala governor wa Reserve Bank. Ntchito yawo ngati governor wa Reserve Bank. Governor wa Reserve Bank amayang'ana kuti kodi ndalama zikuyenda bwanji, kodi chumachi kuti chikwere chipange bwanji. Ndiye ntchito ya governor wa Reserve Bank. Ndiye atakhala governor iwowa 2017 ntchito yoyambirira inali yokuti madollars apezeke. Chifukwa kusowa kwa mafuta akusowaku chifukwa kuti madollars kulibe. Ndiye 2016 so madollars kunalibe. Ndiye akabambe ntchito yoyamba kunali kuti madollars mdziko muno atali kodi apezeke. Ndiye mwana mamuna anayigwira ntchito. 3 months anapezeka kuti mizera ya mafuta ija yatha chifukwa kuti madollars tsopano alipo. Dola ija anayipeza ili pa 750. Anayigwira imene ija sinasunthe kwa zaka 4 inalibe pa 750. Mmene amachoka iwowa 2020 ngati governor wa Reserve Bank dola ija idakali pa 750. Sugar anampeza ali pa 700 kwacha. Chifukwa chokuti dola ija ndalama yathu anayigwira si masuntha iyayi. Inapangisa kuti mitengo ya zinthuso ingoyima pamene inali. Ufresh adampeza ali pa 50 kwacha, anamusiyanso 2020 ali pa 50 kwacha. Perereza anampeza ali pa 18,000 kwacha, anamusiyanso 2020 ali pa chani kodi pa 18,000 kwacha. Perereza yumene amabwera 2014 a Professor Arthur Peter Mutharika anali ali pa 16,000 kwacha. Mene amabwera Kabambe ngati governor wa Reserve Bank anampeza Perereza ujali pa 18,000. Kushoweza kuti zaka ziwiri zadasuntha koma Kabambe atabwera ngati governor Perereza sana sunthe kwa zaka zingati kodi 4. Ndiye ndikamakuuza ndikuti Kabambe wandikatswiri sikuti ndikunena ifani ndi president wa UTM. Ayi, iwo watu anali katswiri ngakhala sanabwere ku UTM. Analibe katswiri basi. Ndichifaka anthu ena adakapempha Kabambewa nkuabweretsa ku chipani chija kuti ino iwowa akhale mtsogoleri ayendetse dziko kuti dziko lipite pachani kodi patsogolo. Lero ifeyo ngati anthu a UTM tikumanena kuti Mulungu anatilozera munthu amene akhoza kukonza dziko lino. Kaya mundimvetsetsa abale anga. Ndiye pamene mukavota pa 16 September mukakalowa momene muchamovotera mukakhale pansi mukaganize kodi tikufuna kuti dziko lipite kuti, kodi tikufuna kuti dziko liyende bwanji, tikufuna chuma chathuchi chiyende bwanji. Pa vuto lalikulu pano ndi chani kodi ndi chuma. Maofesi ndikufuna ndikupempheni inuyo mmasunzumira m'mawindo ife tikamapanga misonkhano. Ndimafuna ndikupempheni anthu kumudzi kwanu akuvutika chifukwa choti chuma sichikuyenda bwino. Amene akupangitsa kuti chuma chisayende bwino ndi anthu andale. Inuyo mukudziwa bwinobwino chifukwa m'matauni mwambiri panopo anthu akuti akavotera Dr. Dalitso Kabambe. Koma musangokhala inu nokha iyayi. Auzeni anthu kumudzi kwanu. Muzinyamuka weekend kukayitanitsa anthu kumudzi kwanu. Mukauze kuti ine ndikulephera kukuthandizani chifukwa choti chuma sichikuyenda bwino. Salale yanga sikuphula kanthu iyayi. Kuti salale yanga igwire ntchito bwino, voterani Dr. Dalitso Kabambe akonze chuma cha dziko lino kuti inuyo ndine tonse tizitani kodi tizikhala ndipo tizimva bwino. Chifukwa sopo yemwe uja 4 years down the line anachoka pa 50 kwacha ali pa 1,000. Tumvana pali chuma cha dziko lathu chatani kodi chasokonekera. Ndiye ineyo ndifuna ndikupemphera abale anga achinyamata aliyense auze nzake kuti akauze nzake kuti nzake yonse akamuze nzake za Dr. Dalitso Kabambe kuti ndi amene angakonze chani kodi dziko lathu la Malawi. Ambuye akudalitseni dziko kwambiri.
ziko mwambiri amene anali a national publicity secretary yathu bambo Felix Njawala. A president pamalo pano pakuchita mphepo ndemu ndilole kuti ndazi nzanga amoraro awa ifanyavara pasewu ipangiko ka moraro pang'ono sichonse imirira Kabambe ndi one, Kabambe ndi one, Mtumbuka ndi one, Mtumbuka ndi one, Ibebelele. Mwabili azinzanga paswiti amainda abambo ndisana ayimise a vice president athu achigawo chino cha kumpoto Dr. Catherine Nzumara mundilole ndinene ichi munamva mfumu anena pano kuti siri kukavotera Francois Kwanjeti munamva tisakavotera munthu ifa choti akuoneka momvesa chisoni machiona chithunzi cha Dr. Kabambecho akumvesa chisoni amenewa chonde osakavotera munthu ifa choti akumvesa chisoni awo akuoneka momvesa chisoni tavotere zimene zoyani Mai Catherine Nzumara Dr. Tazadi Yankoni Your Excellency Dr. Daliso Kabambe, imwe president wa number 7 pa 16 September. Mjinji mwenelaniso amama Bridget Kabambe, imwe mwawiza na dada president vitu pa 16 September. Weniso njindi zimwenelani mwana witu son of the soil, Dr. Matthews Mtumbuka, Uyo, one the Vice President of the Republic of Malawi for 16 September. Kweniso njindi kwa mama kunyumba, mama Nose Mtumbuka njindi zimwenelelane. Wanyane Mose Bakipani, Mafumu, na Mose Mtapano njindi zimwenelelane. Ni viwongo kwa imwe Dr. Daliso Kabambe. Viwongo vitu ni vakuti mwatikumbuka hata vina mpoto. Viwongo vitu vakuti hata vina mpoto kanandi vakuti zerezga. Kanandi vakuti ruwa. Kanandi tukalila masinda. Kwena masawe ya Dr. Matthews Mtumbuka. Ise tajitemwa vina mpoto. Matipasa chiembekezo pachichewa wati pachishumbuka kuti vichiembekezo matipasa chilimbikisa kuti olopana mawina pa 16 September mpoto uyu muzamu mkumbuka ise mwatsimikizira kuti pala mawina pa 16 September mpoto uyu muzamu muruwa yayi ise mwatsimikizira kuti pala mawina pa 16 September mpoto will stop to be called the Dog Nose. Your Excellency, ulendo wa mara ngati na imapano ngakumbusa wabaliwane kuti chifukwa vichi tikuyenera kuvotera boma ililipo la MCPI ngayoya vifuko lati nyengo hiyo ngayika kaodio mwandu mkakapulika ngayoya utesu kuti kupalilika kuno kumpoto wakatipusika pa Mambela University wakatipusika pa Chipatala wakatipusika pa airport kweni hauna mkumbani mpuru mpalilanisa utesi umoza uwe ungaru wako UDM mauna tikumbusa neso wanyana wizaba wa mkalilani vinandi kweni palavi zenge Dr. Daliso Kabambe na Dr. Mtumbuka wampalilani ngeko UDM ichitenge ina kumpambani mpalilani chifukwa icho tikavotera na MCPI chakwambia
nanga vitupuka mumba ni mwana wetu hakuna kumpoto ise sikumutemwa kweni wabali wane wina mpoto ni mpemba ni chimchimoza chonde kapotera MCPI baya kapotera MCPI kuti mwana wetu wamu huko ndani Chirima Mauna ni mkumbusani boza limoza maboza yose yalanga yoyanga takwela ni mtesi yakala maboza wakapusika anta kuno kumpoto mauna ni pale ni boza limoza warupusika tamchoza cha Malawi ndamwa dango eti DJ boza kilipulika iyo takwela warupusika tamcha Malawi Serege. UTM. Dijeto ndio mbongoisa tatu. Mugamba ifedi kunena kupima amina maikanisa perereza kumalawi kuno tima mziwa. Tima tiwa solande cost ya perereza obwera kuno. Zimene timachita kuno kunkuononga vantu akuno kumidzi. Mugamba ifedi kunena kuti perereza lisisa mtengo posanza nenkanthu tikunena zoonadi zimene zozichitika. Perereza kumalawi kuno tima mziwa. Ya perereza obwera kuno zimene timachita kunoku nkuononga vantu akuno kumidzi. Mugamba ife tikunena kuti perereza lisisa mtengo posanza nenkanthu tikunena zoonadi zimene zozichitika. Amene amaikanisa perereza kumalawi kuno wabaliwane na mpembanikali tiwe maso tilombenge chuta mtumbikani yeo. UTM Sokoratu kwa presidenti Mwamvulika, vice president winu Dr. Catherine Mzumara waonga kuti muri kusanga Dr. Matthews Mtumbuka kuti oerani meti wino yoenge so vice president wa charo ichi kwamba pa 16 September. Dr. Mtumbuka ni muntu wogwira ntchito zinandi makampani yanandi kusazga poko yatero ku Helios Malawi ku Ubuntu Net kwenso wakagwira so ntchito ku Mouthfitch makampani akagwira ko ntchito Dr. Mtumbuka wose yakuchita makora chomene mpaka pa mwanya uno pano. Ndipo tinatigomezo Dr. Mtumbuka para wazaka vice president wazaka vice president pape para pera yaiko mza kumgwisa so ntchito tu watukule umoyo wa Malawi.
Bandeura President Msomeze kwa nyengo ino niseme Dr. Mapshes Mtumbuka, incoming Vice President kutuwa iwe na wantu Dr. Mtumbuka. Sogora tu. 16 September hapa. Dr. Daliso Kabambe ni viti. Tikuti. Pa 16 September hapa. Dr. Daliso Kabambe ni viti. Namba 2 ni viti. Pa 16 September hapa. Dr. Daliso Kabambe ni viti. Wakutumbikika la President Dr. Daliso Kabambe imwe mseptemba umwenge State President wa chalo chino. Njindi yake kwa mama Bridget Kabambe au mseptemba umwenga Fese de Vitu. Njindi kwa gogo dekezi na makumose mlipano tamuunga Chomene. Njindi kwa Presidential Advisor Mama Makuta Kweniso Mabadera Treasurer General Honorable Oliver Myawa. Njindi kwa mama Vice President Catherine Mzumara Matiwela Makwachumitra Kwile Mawoko. Na magavana inu mama Nengeziwa Kweniso Dr. Moses Mulenga. Na mamemba wose ya SEC Kweniso ya NEC. Ningaluwa cha Shadow MP witu Mrs. Nyanguru la mama na dada Wanyamata na Sungwana Kweniso Mawadela Mzuni chapter Unilia chapter Monira na Mangala Mose Mulimakola Chakwamba ni wonge la President wa chipani chitu cha UTM Dr. Daliso Kabambe chifukwa cha mwawi na njindi izomanipasa sabata ya jumba hii kuti niwe running mate winu ndi kuti yeuchomene njinda marunga kumwenelelani mugone kutali na moto ziko mkwambiri bwana President kondisanga kukhala ni mate wanu mulungu akudaliseni mwakujikiza na vitokozo na viwongo Kweniso kupanikiza uzito dindo huu na zomera ndipo napokea running mate na mtima wose Chachiwili ni mwongani mamemba ide mwanyane mose wakunipokea ngara running mate wa chipani ichi na mwoko ya wili kutia uchomene Babarevane kuno kumpoto mukumane makora yene kunibweka cha kuti kumpoto kuno wasangeko running mate kasinena sono tipulikane Watu Kabambe wampasani running mate wene mpoto ipo na mafumbo la vili la kwamba ndakuti kasi akabambe awa muzamonga padazuli mseptemba la chiwili ndakuti 16 Septemba hapo pawawonga akabambe muzamachitira viti mali viti bwema na president na muungani yeye kameni yeye tiketi yetu ya Dr. Kabambe na ine ningaliwanda cha kweni mipangano yotapanga pa isa dawili na maimose kufumila kula karonga mpaka kunsanje kufuma kumizi ngafalaza kujumbi kutakoma kubolera kurumbi uko ine ngapagwia na kulira kufika matauni nga Blantyre Lilongwe Zomba na Mzuzu kuno ine na kulia mizi kurumbi huku nasambira pakujinda moyo wale pakulimbikia chigomezo machiuta na chitatata na bayani ngupendani tileke kuwa ngati wana wa Israeli Malaka tunasuzika mchiparamba
bafuna kujipito kutokenani wakamba kuganeza tawele kumasinda kumasuzo ya zanimone ya Farao Gara mu 2020 tikafumiskapo boma ilo ikatondeka boma ndini lila tikatiezeso boma la kongresi iyo naloso tikadigiza mu 1994 tikatenga panji wa sinda kweni ainadi ndawaka benecho wanyage wakutinge madzi saiwala pawa mabayane bamekani kononeuluka gari moto oro wasinde assistant wake bayi deputy wanganoza gari moto iyo lekani kusikika na vya kusinda deputy banji assistant chapulika mayiyo hapa kuti shoplight bajara ndochi zikavunda ubalewiti na maneba ukagwedela juzijuzi hapa imwe mabalewane tireke kuseweresya uziwi na uzito wa vice president wa charo tizampenga wene mpoto patasanga harongozi bweka ngao mutasuzikira vilima vingonde vajuma vavilimika vingonde kuruwa yayone mpoto vasekuru wakuti kauzanga ni vichi kweni pili ni vichi ipo tireke kuruwa luvilo tireke bwana mtima udela masuzo ya kumasinda Gara na kumbuka pera masuzo ya mahunu yentu vale bachi ya ungweru kutiwone ndoa ipya iyo ingaponosa kumasuga tujimamu hapa ndipo ndoa hiyo njimo za pera ni ndoa ya UDM ni ndoa ya UDM iyo ikonozeka na Dr. Daliso Kabambe ine nasomela kwenda na Dr. Daliso Kabambe chifukwa na porwa na fundo zao nasomela kwenda na Dr. Daliso Kabambe chifukwa naona kuti iyo na ine tabalia na makola chomene iyo na ngwanda ya za chuma kala wanoza chuma cha Malawi wapenjenge wachikanyamata wapende nao wachisikenge kuti ndivi chitike nane na umanyiwane wa technology engineering na urongozi nila virenge kuti vindivi chitike kuti Malawi iye paweme chao chicha Malawi chikusurula ndopa chao chao ichimwe tikongozeka na boma ilo hangaika boma na vilikwenda ula kongresi kakupusika Mzuzu International Airport ya Watonda wapo dawaka mazungu ya airport pala Mwamna University wale kusumba ndalama zake takarabu nchikonga nupela miseu ya kundhalile na kumsongwe na miseu inani kumpota kuno chikacha pakati na kusika kula yose ya Watonda kwa Mtetete wana vitu oro wasambire na madiploma na madigrii wakalaka mvikaya mnonjito na employment kweni ise wa UTM tizamjulandawa zinandi zabana wita sange njito kubasange mchele wajikalinge pameka Babalewane Jaro Vinyake nge Kenya, Rwanda, Uganda na South Africa wakuita njito internet kuti wana wao wasange njito za kuwaro kwa mlota kuwaro na kusanga $, na kapa wemi wakuita na kuti business process outsourcing BPO patante basmano business process outsourcing ile ndalama za kwenye $20-50 billion pachaka kuno kwa Afrika ni 8 billion ya pafupi 16 trillion kwa chapachaka kweni kumala kufikira yayi Mwafrika muno wachemaka 1.3 million wasanga nchito kuzira mungani easy ndipo fika 2030 wachemaka 3 million Mwafrika muno wafikenge nchito easy ise kumalawi kuno tikulira kama iwawe ise kumalitu ili bize kupemba na kuisha gongori kuwaro kwa chao cha Malawi
kwenye ise wa UTM. Basi uongozi wa Dr. Kabambe mabize kupenda na business ya BBO na plani hapa. Kuti na goza sangike, wate na kongono, katundu mstawa wakia mitengo, kwenye iso kutashambata na sangi njito wa mzuni na inilia. Nimpaya hivi, ndisepera wa UTM, isatinga kanisa vindu za kongono gani hivi. Kifukwa, ndise mafano organiza ba. Ndise teka UTM, tingapanga vindu hivi, pasa uongozi wa Dr. Kabambe. Babarilene, you have tried the rest. Now try the. You have tried DPP and MCP. Now try the mighty UTM. Isa UTM, tizamtereska vimbundi. Tizamtengaso tume Malawi, kuduwali yose usange kopala. Tizamtukula shemana yunia na mzuni, kudiwa zote wazikelebayeka. Tizamzulisha walimi, chifuwa tikumanya, kudulimu ndio jando la tume tacharo. Chifuwa kamuzu banda kwa tume chini mvichi. Tizamovwila kuti Malawi waliyose wawina mwavi kwa na miyake aliyose wamyandeko chakurya ipo dientose pa 16 September tikavotea UTM pamoja na Dr. Dariso Kabambe pamoja na ine mwana wenu Matthews Mtumbuka kuti kimomboeni kumasuza kwa shaara na wewe mlipulike shewe tumene yeona di yewo tumene yewo President number 7 wa Dziko la Malawi kuyambira pa 16 September pano Dr. Dariso Kabambe kudatigawire mfundo za mbera zaendesere boma ena abirako manifesto ya UTM umasana nini kudasajira baji zimenezi kuti muone ukweli wake manifesto inene Malawi leo kuisajile Dr. Dariso Kabambe ndio anaenda mambo nyamata ndasubwa
Tsogolatu pakwamba nchindi zimwe kwa imwe kukulekezya na mafumu witu wonse mulipene papo pano. Nchindi ziwe kwa imwe brand new running mate and Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Dr. Matthews Mtumbuka, and Your Honor, Madam Mtumbuka. Ulemu pile kwa ino Maika Bambe, ulemu pile kwa ino a Vice President azigawo chino cha Kumpoto, olemekezeka Dr. Mzumara, nchindi ziwe kwa imwe Treasurer General witu, komanso advisor mu office ya President wa UTM olemekezeka Mai Makuta. Ulemu pile kwa members onse a Central Committee muli pano, aneka amene muli pano, a Regional Governor, a Director Amaya, a Director Anyamata, ndi makomiti anu onse aku region, a District Governor, ndi makomiti anu onse aku District, District Commissioners, District Governors onse, Constituency Governors onse muli pano ndi makomiti anu, Shadow onse amene muli pano, Shadow MPs, Shadow Councillors muli pano ulemu anu, Regional Governor Action anonso muli pano ndi makomiti anu, ndi ena tonse amene tili pano, wamama na wadada monile monse muliuli. Ine ndine okondwa kwambiri kuti ndabweranso pano pakatoto tsiku la lero. Lero kunali mvula yambiri komanso kukuzizira kwambiri, koma ndadabwa ndi mwatuluka mawu nyinji motere, chikhamu chotere, taonga chomene. Lero tinabwera ifa UTM kudzakuonetsani mwana winu, mwana winu Dr. Matthews Mtumbuka, mwana winu wakuno, mwana amene mwambereka kuno, mwamulera kuno, mwamuphunzitsa mpaka na PhD kuno, mwana amene wagwira ntchito zambiri dziko la Malawi, mwana amene watumikira Malawi munjira zosiyanasiyana kuno, mwana amene akupanga business ake kulemba ndo ntchito ambiri, watumikira Malawi kwa nthawi yayitali with distinction mokhulupirika. Ifa UTM titama wapangiri wawo lemekezeka Dr. Mtumbuka, ena ainu mumanena kuti ine ndine economic engineer, ndiye ndimafuna kuti mawu amenewo aperezeke lero, chifukwa ndi economic engineer tsopano watontho. Ndiye mawu amene ajabuka manena economic engineer mukunena tonse awiri. Ine mbali ya economy olemekezeka Dr. Mtumbuka, mbali ya engineering. Maiko adziko lapansi anasintha. Kale timadalira kugulitsa golide, kugulitsa tofoja business zotero commodities. Pano dziko lapansi likuyenda ndi technology, likumafika ma engineers, tikukamba za e-health,
e-education, mu e-commerce, mu chili chonse tikupanga ife. Ngakhale kuboma kuti e-government, chili chonse chikumafunika ma engineers pafupi. Chotero ifa UTM tikufuna boma likubwerali lidzakonze chuma ndi chitukuko mothandizana ndi ma engineers athu. Chotero this is a complete pair. Ajamanena kuti this is the best pair. Amatanthauza kuti tikonze mafuta za chuma komanso chumacho kuti tikonzeke chifunika ma engineer. Therefore this is the best pair. Ndili kuno background ino akatoto ndinene motsindika kwa inkosi ya makosi Mbewa 5. Ndinenenso motsindika kwa Temba la Matemba Chikula Mayembe. Ndinenenso motsindika kwa Mtemi la Matemi Kiungu. Komanso kwa Tegezia ndi mafumu onse achigawo chino chakumpoto. Komanso kwa moderator pamodzi ndi a general secretary a Livingstonia Synod. Komanso ndi mabishop athu awiri akuno kuchigawo chakumpoto kuti ine Dalitso Kabambe ndikupanga lonjezano ili pa ground ili pa tsiku la lero kunena kuti ine ndi Dr. Matthews Mtumbuka tikasankhidwa pa 16 September ngati president ndi vice president, ine sindizazunza running mate kapena vice president. Ndikunena izi ndikupanga lonjezano ili kwa mafumu onse akumpoto, akuluakulu onse mipingo ya kuno adzakhale mboni pa tsiku limenelo. Adzabwere ku State House ine ngati ndingadzapezeke ndikuzunza olemekezeka Dr. Mtumbuka. Mbiri ya dziko lino vice president amazunzidwa kwambiri. Ma vice president amazunzidwa kwambiri dziko lino. Ndipo Malawi timangoyang'anira ma vice president akuzunzidwa dziko lino. Ife ndifa UTM tazunzidwa. Ifa UTM vice president wathu nali president wa chipani chathu anazunzidwa dziko lino, anamangidwa dziko lino mpaka pano ni maremu. Chotero ife pa 16 September ndipo teteretu nchitidwe omazunza ma vice president kuno wa Malawi. Ndiye mafuna lonjezano limenelo ndidzalipangire kuno kukatoto tsiku loyamba la kale yathu kuno ku chigawo chakumpoto tsiku la lero. Zikomo kwambiri mkuzakhala pansi. Amayi ndi abambo, ine mene ndabwera kuno tsiku la lero, I have a heavy heart. Mtima wanga ndiolemera kwambiri. Ndiolemera kwambiri chifukwa ndayenda kuchokera ku Chitipa, ndayenda ku Karonga, ndayenda ku Nkhatabe, ndayenda mu Mzimbamu, kuno ku Mzuzu, ndayendanso ku Rumbi. Misewu imene ndadutsa ine kunoko ku chigawo chakumpoto ndi misewu yomvetsa chisoni kwambiri. Ndi misewu yosakhala bwino ngakhale pang'ono. Ndinapita mbali ya ku Usisya, koma msewu wochokera kuno ku Mzuzu kupita ku Usisya msewu woyipa kwambiri. Msewu wochokera kuno ku Mzuzu kupita ku Karonga ndadutsa mosemu muchiweta msewu woyipa kwambiri. Ndinapita ku Idingeni ndakaona inkosi ya makosi Mbewa 5, msewu wake woyipa kwambiri. Msewu wa ku
Kundeni, Kumpelembe, Kukafukule, Nzima Kafukule, miseu yakuno kuchigawo cha Kumpoto ndiyo yipa kwambiri. Ine ndimadzifunsa kodi akabwera president chakwera kudzapanga kampeni kuchigawo cho cha Kumpoto adzanena chani? Adzanena chani ndi miseu imene yayipira kunoko? Adzayankhula chani? Ena anena za Oton Chirwa airport, ndinapita ndimaganiza ndiyipeza airport kulibe ya. Ena anena za Mombera University, kulibe Mombera University. Ndinapita kuzungulira ndikucheza ndi anthu kuno kuchigawo cha Kumpoto, ndakumana ndalimi alimi akudandaula kwambiri, akuti fetereza akugula pa mtengo okwera kwambiri. Ena anena fetereza ayoposa chedwa mu 2020 mene achakwera matenga boma, fetereza anali pa 18,000 kwacha. Lero fetereza wafika 150,000 kwacha, wakwera by 777% muzaka 5. Achakwera auza chani alimi ngani ya fetereza akamapanga kampeni yao. Ndaona ndikukumana ndalimi apoja anene mtengo wa fetereza amene akugula pa mtengo okwera kwambiri 150,000 kwacha, umene wakwera ndi 777%. Chonsecho foja kumisika ya foja adakalipompa chapa $1 $2 per kilo. Mtengo sunasinthe wa foja iyayi, koma mtengo wa fetereza wakwera kwambiri. Komanso alimiwo akadatenge foja akagulitse ku Zambia, pomwepa pa Zambia foja akumagulitsidwa $6 per kilo, pamene kuno foja akugulitsidwa $1 kapena $2 per kilo. Alimi afoja akulira kwambiri. Akasinthanso akagulitsa foja uchapa $1 $2 per kilo, exchange rate imene akasinda nayo kwa ndalama ya oyo akusinda pa 1,700 kwacha $2 ku bank, pamene ku Zambia ukakagulitsa $6 per kilo, exchange rate ili pafupi 4,000 5,000 kwacha $2 pa black market. Alimi amalawi akulira kwambiri. Akatenga foja wawo utapititsa akulitsa ku Zambia akwalanda akumutenga foja uja ngati foja waboma. Alimi afoja ku Malawi akubereka kwambiri. What is happening is criminality kwa alimi atu afoja. Ine ndikumadzifunsa mafunso kuti kodi achakwera akapita wakamba ndi alimi afoja adzikakamba nawo chana alimi afoja chimene angapange namba ndi kampeni kwa iwo. Alimi achimanga akupezeka kuti ngakhale mbewu ya chimanga, mbewu anayipeza ili pa 16,000 kwacha per 10 kilograms, lero yapita 138,000 kwacha per 10 kilograms ya mbewu. Ndiye mbewu yakwera mtengo, fetereza yakwera mtengo, chonsecho adimaka anatseka amene akumagula chimanga ndi anthu madobadoba akumagula pa mtengo osakhala bwino. Alimi achimanga akulira kwambiri, chakudyanso dziko lino mulibe. Komanso ma businesses ambiri, ndinali last week pa msika wa Nzuzu, ndayenderanso misika yonse yakuno kuchigawo cha Kumpoto. Anthu ama business akulira kwambiri, akuti katundu akwera kwambiri kooda, akumapezeka kugula pa mtengo okwera. Anthu alibe ndalama kukanika kugulitsa katundu wawo. Zotsatira zako nzona kuti anthu ambiri ma business awo lapansi, ma business apotera, kulibenso kobwereka ngongole, chotera ma business ang'ono ngakhala akuluakulu ma business awo lapansi. Anthu akulephera kusamala mabanja awo chifukwa ma business awo lapansi. Ine ndikudabwa kuti kodi achakwera kamakapanga campaign kwa anthu a business azikawauza chana anthu a business. Komanso
anthu ogula zinthu kaya akagula zinthu kati mushopu atakutsekayi kaya mashopu ena zinthu zakwera mtengo kwambiri, magroceries kandi sopo kandi shuga kandi bread chilichonse mwa dzina la president yathu chilichonse chakwera. Amalawi akulira chifukwa ndalama masalale ndomwe aja pamene zinthu zonse zakwera, zina by 700%, zina 1100%, chilichonse chakwera kwambiri mwawikiza pamene masalale athu ndi ndalama zathu zidakali zotsika zosakwera ngakhale pang'ono. Dziko lathu lero muzaka 5 izi zakhala zaka zowawa kwambiri chifukwa dziko lathu limakanika kukwera pa chuma chake, limangokwera kwa 1 kapena 2% kuyerekeza ndi mbuyomu mmene dziko limakwera ndi 5 kapena 6%. Mu nthawi ya malemu a Bingu dziko linakwerako by 9.8%. kwa muzaka zonsezi dziko sili kukwerayi, muzaka zonse zajakwera. They have been the worst ever in our history kuti dziko limakanika kukwera. Komanso mu nthawi yokhayokayo moti ma business awa pansi alimi akulira chuma cha dziko sichikukwera, achakwera akhala kubwereka ndalama kwambiri. Anazipeza zili pa 4 trillion kwacha, lero zafika 22 trillion kwacha. Mukaphatisa ndi ma arrears ena onse ali mu government system. Wina nkumafunsa kuti ngongolezi matenga mwapanga nawo chani chifukwa chitukuko sichikuoneka iyayi. Anabwereka ndalamazo nkumangoyendera basi, kumangopita apa ndi apa, ndalamazo mangothyoera nthumba zotsatira zake osaoneka iyayi, chitukuko sichikuoneka. Ndiye ine ndikudaba achakwera lero abwereranji kwa Malawi adzawuze ndifuna second term. Kodi second term yo ndi chani angaloza nachita chowayenereza kufuna second term? Komanso ena anena kale makiu ama filling station ndi paliponse, anthu kandi olemera akumagona ma filling station kufuna mafuta, chonsecho chifuna kuti ife tilibe ndalama zakunja. Komanso ndalama yathu yakwacha yangosanduka pepala tsopano, yateratu mphamvu. Anayipeza ili pa $732 to a dollar, lero yapika $1,700 pa black market, $4,000 to $5,000. chonsecha prabwere anene kuti mundipase zo second term. Ine ndikudabwa Malawi auza chani za second term, akatakuisakaza ndalama Malawi kwacha motero. Komanso umphawi mmene achakwera amabwera pa mpando mu chaka cha 2020 hafu ya Malawi inali pa umphawi. Lero pafupi 75% 7 mwa Malawi tena aliwonse ndosaukitsitsa, ndiponso dziko la Malawi ndilosauka pa dziko lonse lapansi. Umangoonera umoyo wa Malawi, mavalidwe athu, zakudya zathu, nyumba zathu, ena ndakakhalabe nyumba za mauzu, nyumba zovira, nyumba zopoma. Umayang'anira the quality of life Malawians are living, ndi moyo wompesa chisoni. Ambira ife ndwamayo basi omangokhalira kulira. Amalawi tili pa umphawi kwambiri, 75% ya Malawi ndosauka kwambiri. Mmene achakwera malo boma inali 50% yokhala Malawi yosaukitsitsa. Kodi achakwera ngauza chana Malawi zoti awapoterenso bwanji umphawi tafika pokwera movuta chotero. Komanso mukatengera ma school fees mmene amaboma achakwera, mkuuniversity adakumalipira chakuma 40,000 kwacha, lero akulipira ma 600,000 kwacha. Mukafunsa nyamata aku mzuni mukafuse ma school fees adakwera kwambiri, ena iwo akulipira mamiliyoni kuma school fees. Koma chonsecho achakwera afuna second term, akauza chani ma students pamene ma fees akwera kwambiri chotero. Ngani ya second term njala ndiyo yankonakona chaka ndi chaka Malawi tikukhala opanda chakudya. Amalawi pambiri akuti hafu ya Malawi ndi pafupi, osati kufupika kufunda iya, koma ifati kumakula kusowa zakudya ndipokera
kumpoto zimayenera titseguke maso kunena kuti kunena zona kunena mwachuchuchu zonse zimene Chakwera adalonjeza mu 2020 sana zichite iyayi. Pambali papo Malawi wasanduka waumphawi kwambiri under the Chakwera government. Amalawi tazunzika kwambiri, Amalawi takukutika kwambiri. Achakwera amene amapanga campaign adanena kuti ngati sakonza dziko likhala labwino in 2 years adzatula pansi udindo. Ndimafuna ndapempha Chakwera ine pamaliza 5 years Amalawi sanakukire mkati mwa 5 years mwamaliza 5 years koma bwana walephera ntchito. Kunena machuchuchu kunena mosapyatira kunena moona ntima kunena mosapyatira kunena moona ntima. President Chakwera ndi chipani cha MCP alephera ntchito. Adaniya kutumikira Malawi alephera ntchito. Sili maina kwa pataso maiwina watabwereso pa mpando iya. Ndipemphe Amalawi anzanga, ndipemphe mafumu, ndipemphe amipingo. Zinthu zikavuta dziko la Malawi, zinthu zikasokonekera dziko la Malawi, mafumu ndino asukula mipingo. You lead this nation kusintha zinthu. Chaka chino in the next 42 days, please lead this nation to change the destiny of this nation. Tikuyenera kulisintha dzikoli. Ena anakhala otembekezerani abambonjawala. Tikapitirira mmene ndi Chakwera kupyolera pa 16 September tiyembekezere mavuto tili nawowa awonjezeka khala nkhaninkhani kutsogolo. Malawi apitirira kukhala oyipa, kuwonongeka, umphawi upitirira, kusowa ntchito kupitirira, kutaya bizinesi kupitirira. Timayenera tisinthe dziko la Malawi litenge a new direction. Dziko lathu liyambenso kuyenda njira yatsopano. Ndi chifukwa chake ife UDM talumikizana tonse tikufuna kubweretsa economic revolution, tikufuna kubweretsa kusintha kwenikweni kwa dziko lathu. Izi ndizimene tikuletsa tipange pa 16 September. Pachuma adakalima kwetake. Usiku mkuu wa zinthu Malawi kudayitika koyamba kuchaka cha 1964 Amalawi atalandira ufulu kulamulira. Kenako Malawi adalowa mndima yachiwiri ya usiku kuyoka kufulu kuchaka cha 1984 tidavomeza ndale za ziwanizingapo. Mzakazo msezi tulimwezi zina sindebe kwa munu gome umphawi. Sabana kusinda wendabe kwa Afrika. Kusinda kumakuza yote duwa Malawi ndi nzira zake ni kusinda za umphawi. Nikutika kwa ulendo za jiligugo ni kusinda kwa tumbo. Izi nchi zingani zitakunga kunza la hulu watu wanao. Maana ukira zingu watu wanao. Kuliko watu wanao za jivu. Kwa watu wanao.
nthawi ya Malawi watsopano yodzadza ndi mwayi woyenera wina aliyense. Malawi mudzamange limodzi modzipereka ndi mosawirimbula wokhala ndi chitukuko chofanana dziko lonse. Ndi nthawi yoti chipani chathu chisinthe tsogolo la Malawi kukhala dziko lotukuka. Tizeka ndalama mulimo wamakono, ulimo mchira ndi mafulira lokweza zokolola. Balimiza zomagulitsa kunda zinthu zopangira katundu popanda kupanga phindu. Koma chifukwa cha Malawi ndi zinthu za mtengo wapatali ndi zosavuta kugulitsa kunja. Kumenyera bizinesi ndi minda ikuluikulu zidzatenderera kusasowa kwa chakudya, kupezeka kwa ntchito ndi kupanga chomwe chofira wina aliyense. Kwa nthawi yayitali timaoneka mzinyengero zathu chatenderera mphaunda. UTM idzasamalira zinyengero zathu pozikonza bwino, kupangira zinthu m'mafakitale ndi kugulitsa zinthu zopangapanga ndi cholinga chopezesera anthu ntchito ndi kupanga chuma cha dziko. Mukasaka malamba maso malo ochititsa kaso kuphatikiza kumisera yokhazikika, Malawi adzakhala limodzi momeko wotsogola wa ntchito zokopa alendo mu Africa ngotero kubweretsa ndalama zakunja ndi kupereka mwayi kwa anthu athu. Tidzalanda mafakitale opanga dziko la Malawi kukhala lodzidalira, kuchokera kuzomba nsalu mpaka njira za makolo pochita zinthu. Tidzalanda zinthu kuchita mokadaulo ndi kugulitsa kunja kupanga ntchito zosawerengeka. Nthawi ya mangu yankula yatha, nthawi yochitapo kanthu. September, timu za Bonego kukadalitso kabambe. Takonzeka kuti pa 16 September pano mukativotera tibweretse kusintha kwenikweni pa chuma ndi chitukuko cha dziko lino. Ndipo malinga ndi mbendera zathu zosindira zimenezi, choyamba chimene tidzapanga ife ndechoyika ndalama 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku makonsolo onse a dziko lino. Mukudziwa inu mbuyo monsemu maboma akhala kulimbikitsa ntchito ya tsankho lomati kumene kwachokera president nduna zambiri zichokere kumeneko, komanso ndalama zambiri ma project ambiri aboma apite kumene president kuchokera. Muyang'ane kulikonse kumene kwachokera president mbuyomu ndi kumene chitukuko chimalowera. Ndiye ife UTM tifuna tisinthe za vuto la tsankho limeneli. Tiyang'anane tonse Malawi mbali imodzi. Chotero popanga zimenezo tikufuna kunena kuti boma lililonse kuyambira pa 16 September aliyense poyambira pazakhale 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku konsolo iliyonse. Ndiye kuti kuno ngati kumzimba kumene lili boma lalikulu kwambiri lidzalandira 100 billion plus ndalama zina zowonjezera boma lalikulu kwambiri. Pamene Rumbi idzalandira 100 billion, Karonga 100 billion, Chitipa 100 billion, komanso Ngadabe 100 billion. Ndiye boma lililonse lidzalandira 100 billion kwacha chaka ndi chaka ndi cholinga ndalama zimenezo akonzere misewu zijamalira agogo kuti misewu ndiyovuta. 100 billion kwacha pa zaka 5 chaka chiliyonse kwa zaka 5 tidzakonze misewu yathu, tidzakonze zipata zakhale zabwino, tidzakonze masukulu zakhale zabwino. Ndikufuna muonere zimene 100 billion kwacha idzapange ku maboma osiyanasiyana a dziko lino. Tikakonzanso ndondomeko za boma za budget ya boma zomayika 100 billion kwacha per district. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.